Malad un krank von Karl Räder. Malad un krank sei, liewe Leit, viel wissen net, was des bedeit. Der ganze Mensch is aus em Trab, er kann net schlofe un nimmt ab. Ihm schmeckt ke Fleesch, ke Brot, ken Wei, ke Zigarr, wann se noch so fei. Er spiert jedes Glied bis tief im Herze, denkt Tag un Nacht bloß an sei Schmerze, werd krittelig un losst alles hänge. Un Tag un Nacht tut er bloß denke: „Ich hab schon wieder abgenomme. Ach Gott, wie werd's mit mir noch kumme?“ Wer so bloß denkt, ihr Leit, s is wohr, der kummt mer in de Seel drin vor, grad wie en Mann, wo prozessiert un vorher weeß, dass er verliert. Wann mer bloß denkt zu jeder Stund: „De Dokter macht mich schun gesund, ich hol mer uf de Kass mein Schei, leg mich ins Bett un schluck Arznei, loss mich verbinne un klistiere un meinetwege aa noch operiere. Ich trink Arsen, loss mich bestrahle, die Krankekass tut's jo bezahle. Ach Gott, bin ich so krank un ab. Ach Gott, bin ich so mied un schlapp. Ich hab an nix mehr Luscht un Freed. Ach Gott, ich tu mer selbscht so leed.“ Wer so sich selwer leit in de Ohre, hot sein Prozess schun halb verlore. Wer gsund will werre, druf un dra, der packt die Sach ganz annerscht a un geht, so kehrt sich's in de Palz, glei seiner Krankheit an de Hals. Der sagt sich stark un ohne Eil: „Gsund werre will ich alleweil.“ Gebt sich en Ruck, nemmt sich am Ohr un packt den Feind a voll Humor. Tut mit em ringe, raufe, strample un losst net alles an sich bamble. Un wann er sich enei hot gfunne, dann hot er halwer schun gewunne. Ich will nix ge die Dokter sa, doch des, des weeß ich ganz genau, die Dokter sin jo gscheite Leit, trotz unsrer ufgeklärte Zeit. Doch kennen se a net mehr wie rote, dass mer errett werd vun de Tote. Jedoch die Hauptsach liegt am End am gute Wille vum Patient. Un s bescht Rezept, ich bierg devor, des is de Frohsinn un de Humor.